Me ha enseñado un tramo de carretera que han dejado ahora que está muy bien. Encima está nueva, recién asfaltada, pero lleva poquito tiempo. Así que vamos a irnos para allá. Huele a asfalto nuevo, ¿eh? Mira cómo está. La verdad es que está nuevecito, ¿eh? Guay, la verdad es que está muy bien, ¿eh? Me lo he hecho antes para ir a Vianos y está muy bien la carretera, ¿eh? I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah.